Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Ngamombo Rahamani mwinyi windji ghufurani, yarienshi na wandzani rifungene ya mwahane. Amina Rabbi, amina, Mngu naripve kabuli. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, zitosa hudja ze rehema za Mwenyezi Mungu mtukufu dju yahanyu, rwaswili wakati ikao si hwenda no mwishizani ledjeleo la taarifa habari ha lugha ya shitwaifa. Ele shama lahe mashababi mafanyahazi ha upvadzima nele jumba la hazi wabuwa barnamaji zontsi ha munasaba wahe usiku wahe lugha ya shifarantsa hudja wahe zentsi zirongowao lugha yinu. Ikao ye mada ya unu mwaha yatsaulwa ndo mbamo ye amani, usawa hudja ze haki za shibinadamu. Umsherehilwa wa umfumo wa i francophonie uhandiswa na ntsabuho ziandikianao na iluha ya shifarantsa. Pvufanyishiha dictée ha faida ya i wanazidjana watiti, zinu pia ha utsaha ushababi uone umuhimu wa iluha ya shifarantsa. Baanda ya pvapvo, pvwendelewa mihashirisho yaonesa iwanatsa umuhimu ya ujua iluha ya shifarantsa. Hayina mwaha, 20 mars, wandru célèbre Journée internationale de la francophonie. Halafu, avec le soutien ou bien partenariat ndasina Jeune Entrepreneuriat, rifanya semaine ya ntsabuho zindjia harumwa cadre yahe célébration Journée internationale de la francophonie. Ze ntsabuho izo rizifikiri oliho francophonie ne shizungu ne lugha, rifikiri pvwake concours ya dictée ya niveau collège, wadjoka ya tsena conférence et sensibilisation yahe langue, bien sûr, wadjoka tsena jeu de société, zidjoendelea baanda ya conférence. Mama da inu si yo organise hayina mwaha, ngasina hama mwaha djana rika rifanya sha zaka zafanyisha kwadjaka dictée, wakaya concours ya slam, waka quiz ya littérature. Yaani, si usana hayina mwaha rifanya sha rido mélanger zila activités. Umsherehilwa wa usiku uno wo ufanyishiha kula mwaha, na imadhumuni nde usisindria na uonesa umuhimu wa iluha ya shifarantsa usoni mwa imazababi, mana wao nde miheso ya intsi. Yala nde maelezo ya Ikam Ben Said. Ye barnamaji ya nne yahe le sanduku la mali la Afrika la hundra ye pare la ya Mitsamihuli Mbwankuu hudja ya Mahame washili ngepasiwao indjie ndziani wo mwezi wa juin zinu ndizo yazionesa ye mudiri jimla yadhaminishiwa ze ndzia Said Hussein. Hapvo yakaya ye barnamaji inu ngedjohenda na utrilwa ndziani na sina rimwishiliye. Rizambao pvanu, sisi sa ripréparé ze documents zatru zontsi pia, oka projet yo, ngapvo zihazi, ngapvo wandru kao ndo walazimu wa contrôler zihazi izo. Ngapvo yo ka appel d'offres mbili, ze documents izo sa risiwe haho badi, ngizo harumwa tabwidi. Sha djana rihundru, au juzi, rihundru taarifa yokaya apvaha ye projet isa ipublielwa. Oliho nde izo kao ndo ratsaha oharumwa ze plateformes zahe ebadi ne dunia kamili. Apvo, inshallah, isa ngasi mars, début avril, ze dossier d'appel d'offres, rizahe mission de contrôle, rizahe ze hazi, ngazidjo ulawa, wanu ngwadjo djuwa hule, ili pvanu na juin, insha Allah Taala, handza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu adjaaliye ze ndrongoo zindjie ndziani. Apvaha ramba ka ngaranisao Mitsamihuli, ha? Rindjie Mbwankuu, rende ya Mahame, rindjie hamwe washili. Oka hole tsi nkudi hwenda Mtsangadju, ye pare ngiyo ndjema. Halafu karidja tsi nkudi ngariheyao ridje jete, ribaliye, ridje Bahani. Donc, apvo ngarifanyao RN3 ne RN4. Ikao ngina kilomètre 37. Ye idara yadhaminishiwa ye masuala yahe ardhwi kwatsu rantsi ufikiri ye namna ya ueneza omwenje wa djuwa pvanu ntsi dju. Ye mitwalaa ikao yandisa rangu lo mwaha wa 2008, zionesa ya ukaya zaidi ya megawati 25 ikao ngazidjo enda na urengwa harumwa le bandza lahe Karthala ngazidjo shinda zieneze. Nge ipasao pvanu na maha miraru hudja mine ze hazi zinu ngazidjo hudjia ndziani. Suite aux études zafanywa 2008, 2014, tsiripvasa parisa projet, ikayao riparisa financement za Union Africaine, Nouvelle-Zélande, PNUD, ne gouvernement Komori, donc riko ufanya ze premières études. Izo études za géosciences, ikayao zikana branches zindji. Ze études izo pia, une fois intégrées toutes ces données, donc riparisa modèle onesa ukana effectivement, il y a un potentiel ya géothermie Komori ikayao ngarudjo djuwa ri avancer harumwa ze étapes za dunga. Donc, étape ya dunga hindri, ndo ufanya ze forage. Zo forage test, forage exploratoire, zidjo rambia ukana il y a de l'énergie ou pas, c'est exploitable ou pas. D'ailleurs, ces probabilités sont beaucoup plus élevées. Parce que ces caractéristiques ngizo sawa ni ze caractéristiques zilo hunu Kenya. Ukana sontsi ngasi harumwa ye rift de l'Afrique de l'Est, kaya harumwa ye rift iyo, ye géothermie ngiyo, potentiel ngiyo. Une fois ye conseil d'administration ya BAD idjo kantsi, ya approuvé, apvo tout de suite, ngarandisao ze hazi. Parce que apvo lazimu, il fallait recruter ze bureaux, wadjo kwadja wafanye ze hazi izo, ukana Komori kasina ze compétences ya utsimba forage za géothermie. Donc, apvo ngapvo procédures zindji ikao lazimu zi mettre en place. Ikao actuellement bureau géologique, déjà ça remet en place ye planning. Ikao planning ya 40 mois, ikayao yo yandisa dès maintenant. Ikayao dès maintenant, lazimu randzi identifier wandru ndrini, walo ma capable wadje wa appuyer ye bureau géologique, ili wafanye ze hazi izo, wakana, hama de heli ye ronesao, ye sirikali, Président Azali, ngono biyo ya upasa solution harumwa ye crise énergétique. Donc, hairi wakana, la seule solution, c'est la géothermie. Mais ze activités physiques, izo ngazidjoka après septembre, omwaha unu, d'abord djo wona ze activités physiques idjo handisa. Hama de heli rarimishia badala yaho mwenje wahe le djuwa, ye Komori nge yidjitayarishao hudjo shinda warenge ile dzaha ili ufanya mwenje ili ueneza harumwa emasiwa ya Komori. Mva wa unono wahe taarifa habari hatru inu, ye Croix-Rouge ya Farantsa, ha upvadzima ne Croissant-Rouge ya Komori, wastakabadhisha zana za unono ye madhwamana wahe lopitali ya Samba. Ye hafla rasmi yendelea ye mfumoraru yapvira, na hunu we madhwamana wahe le daho linu wanikiwa zana ikao ngwadjo henda na udjihifadhwi harumwa umva husu ze nyumbani mbali na mbali, hama de kolera ikao ye makati yanu ngendao na urenga bandza pvanu ntsi dju. Azhari Mbaye na Ibrahim Mkababo. Ezana zipangiha ha mabluzo ya mdjihifadhwi na mikoba ya utria wandru wahafa, thermoflash, shombo sha upvima le joto, na za upvima idaraja yahe sukari na zindji za saya. Ezana za udjihifadhwi no uwade wa kolera zinu ziharimiwa mali ne idara ya Farantsa yahe maendeleo, AFD, ha mapesa ya kiasi wao milioni 5 za shikomori. E Croix-Rouge ya Farantsa ha upvwadzima ne Croissant-Rouge ya Komori wadjitolea ha musnad ili hunga mhono ye wizara yahe hanfia ili uwana ne mabwade itsokao yontsi mahususu de kolera. E contribution inu ikaubaliwa harumwa projet ya hisa, halafu zinu activités za mwisoni zilo à la hauteur de 10 000 euros, 5 200 000 francs comoriens. E uamini uwadere utso uamini ya sane ya djihifadhwi ndo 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 hauhose mihono, mana unu tsi wade wa nkudi, sha unu inu microbe, hena mndru ngudjo djo uikomeya watsina upvendza ha mahala yatsodjo hisi. Donc, ikaubidi rihose mihono nadi ha sabuni, mana utawaza mbali, uhose mihono ha madji mbali, she sabuni de itsongeza we microbe iroha. Donc, mndru atsione haya ka mndru hasihwa no uwade, mana kutsoka pvo yo faute ya mndru, sha hatsodjo djo ukomeya amba hindru adjihundre no uwade, na beze yadje, parce que kapvatsi ya haja yatsuroha na unono. Par contre, harumwa ewa hafa pia, wa wandru wa homo hudja hunu lapitali. Wandru hazi wadhwaminishiwa iswarafa ya huwade unu, wahundrana na zana zindji za uwahafadhwi, ili washinde wafanye ze hazi zahao ha namna ya ladhimu. Ulawana ne dhwamana yaka uwakili ye waziri wa hunono, imakati yanu, ngwadjo udjihisi harumwa hifadhwi, he namna ze ndrongoo zarengwa he mihono yo mili. Zana izo zidja zitakabadhishiwa wizara hunono, en présence yahe madhwamana wahe wizara iyo. Pvo nge wani wakili nibaliye zana izo ndami na chef wa délégation ya Croix-Rouge française, ridje rizitakabadhishe CHRI ya Samba, usoni mwe directeur général wahe l'hôpital iyo ne personnel yahe. Ezana izo ngizo zindji kabisa, uka ibali ya randzi bottes, randzi gants, des intrants ikao zo urumishiha wakati harumwa l'hôpital, surtout wakati wa épidémie, randzi blouse, randzi bottes, randzi lunettes, c'est des intrants ikao zo urumishiha harumwa wakati ya manda unu wa épidémie. Randzi leo, ngam amini ukaya ye l'hôpital ya Samba ngiyo na zana za utosha, surtout harumwa ye période ya épidémie inu, ya ushinda ikingiye ze personnel ikao ngefanyo hazi hunu, ili washinde wadjihifadhwi, warudi tsena wahifadhwi wala wawade. Habesheleya, owade wa kolera ngotsungo hwenda na hwendjeza. Idara jimla ya hunono ngwajimlisao idaraja uwade uliyo haina usiku, ili haina mkazi yarenge ze hadhari zahahe, ili ujihifadhwi yahifadhwi no wandru wontsi. Haubaki harumwa wa unono, rangu nde tarehi 4 waswili ye tarehi 18 ya Marsi ngeriwazao wanadamu 126 ikao wasihwa no uwade wa kolera iho Ndzuwani. Izi unisao ha udziro ndo ukaya wendji waho wandru wanu wanazidjana wa maha mishashi. Zinu zitriya kabisa harara wandru ikao wadhwaminishiwa wa unono ha daraja ya shisiwa sha Ndzuwani. Naida Jafar. Risihasibu siku 14 rangu uwade wa kolera unu wangia harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Umonvani, pvwa wana wa maha 10 hata 19 amba wasikwa na uwade unu. Wakati unu shihisabu shiwaswili wantru 126 nde wasikwa na uwade wa kolera, 36 wapara shikali, 35 wahentsiwa harumwa lijumba la dzihiro la Hombo. Wade unu, kakula suku usenda na hangedzeha harumwa ishisiwa. Zo zikao nde zatanabahiwa na matwabibu, pvwa baadhwi ya wantru wahisikwa na wade wa kolera wasipara shikali, uregia uwasiki ha mara yangina. Risimshukuriya Mungu pvo ilio amba ne harumwa ezi nyumba zatru za shiutwabibu, risifanya malalao na Mungu asirijibu majawabu ya khairi, mana kapvwasi mtru ilio amba ne apvame ngo idunia harumwa inyumba ya utwabibu amba sibabu nde uwade unu. Harumwa ezi twamu rizienshio tsena, nde ukamba pvwa wantru amba kwelu, wao wasizihiriwa, wabuzu, waregeya. Mana ntrini, wantru wani, nde wantru wala amba ne, kawashinda warenga ezi hadhari wakati wakotolwa lapitali, wambilwa amba ne wazirenge. Mauri remo tsarangaliye, wantru wani hususwani wengi nao worumia maji ya mroni. Ikamba ne, nde wafanya ezi haja zao pia za dagoni. Na maji yani yeka ya traitewa. Vavo sipara amba ne pvwa mwade kweli asitolwa lapitali asubuhi, yemo para siku ya pvili aregeya. Mana aregeya nda arengeya maji mroni pvala tsena karenga para libunguli asiregeya nda arenge pvale. Alama ntrini nde mtru ajuwao amba asikwa na uwade wa kolera? Twaviha nyengi, ndziro, na unu wendro, na ika tsirongowa wendro yo diarrhée, ilio amba ne diarrhée ya maji, we mutru angaliye yafana mauri maji ya ntsohole, tsi maji ya ntsohole, namna ile. Wakati tso kamba mtru ajimaizi, amba ne ana iwendro, ana ntsaviha, introngo ratso itowa, conseil ratso itowa, atubriye akurudi izi nyumba za shiutwabibu. Nde humna nidzani tu, wade wa kolera usenda na hurenga nguvu harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Matwabibu kawasizi ya hujadidisha wantru warenge zihadhari za uwana na uwade wa kolera. Hapvo rilio harumwa wo wade wahe kolera, hunu ye mudiru jimla wahe wa unono, Docteur Saindou Ben Ali, ngurujimlisizo ye daraja wo wade unu ulio eze ntsihu za mwiso zinu. Hama de kawaida, si hwandza rimnikeni iza shelewa, holiho ndo wade wa kolera urema ntsi hatru, rangu ye tarehi 2 yaho mwezi wa février mwaha 2024. Haizo kwezi, ye tarehi ya leo, tarehi 19 yaho mwezi wa mars mwaha 2024, rishelewa na wawade wa nyumeni walio harumwa idadi ya 16. Wawade wa nyumeni wao, wawade waili wahundriha harumwa shisiwa sha Ngazidja, wawade 13 wahundriha harumwa shisiwa sha Ndzuwani, Mwali mdzima ahundriha harumwa shisiwa sha Mwali. Wakati ndo uwo, rishelewa na wawade 40, wakaya wahundrana no unono wahao, waredjei ho makazini. Alhamdulillah, usiku wa leo, karidja potelewa na mndru, hasibabu ndo uwade wahe kolera. Haizo kwezi, ikao ndo jimlisa, tarehi ya leo, wawade pvokao ndo walio harumwa majumba ya madzihiro yahatru, ngasina idadi ya wawade 35. Wawade 35 wao wanyisiha he namna inu harumwa zisiwa. Wawade 13 harumwa shisiwa sha Ngazidja, wawade 15 harumwa shisiwa sha Ndzuwani, na wawade 7 harumwa shisiwa sha Mwali. Yapvo ika mwendo angalia ndrongoo, yapvo harumwa shisiwa sha Ndzuwani, wawade ngwendao nendjeziha, kinyume ya uka harumwa shisiwa sha Ndzuwani, sha Ngazidja na Mwali, ngwendao no shashiha hambali. Haizo kwezi, ika rendo jimlisa, rangu ye tarehi 2 ya février mwaha 2024, tarehi pvokayo ndo uwade unu wahabiliwa kirasmi harumwa entsi yahatru. Apvo ngasina ujimlifu wa wawade 400 wahundrana ne libungu la kolera. Harumwa she idadi isho, rihundrana na wanadamu 353, pvokayo wahundrana no unono hao, waredjei ho makazini. Sha ha usikitifu, rilatsishihana na wawade 12. Haizo kwezi, wo wizara wa unono hama nde kawaida, ngwaparao ye marainya ya uka haina mndru udjo ona alama ya ho uwade unu, ha uharaka, yapveze yende harumwa ye majumba ya madzihiro, ili yende yahundre le dzihiro la ladhimu, au ke madzihiro yao, rimwambiani ndo ukaya ye sirikali watowa haini sha utowa, ili haini mndru ukana uwade unu, ha uharaka yanikwa dzihiro ukayo kalina hulipvisiwa. Haizo kwezi, wo wizara wajau, watriao nvuu ye marainya ya ukaya zila azma wo wizara wa unono wawambia wazirenge ili wajihifadhwi, na ndo uhosa mhono he sabuni, na ndo uhifadhwi shahula rumiao, ritie nvuu haku haku, ili wo uwade unu ha uharaka rishinde riwane nuwo. Ye majumba ya dzihiro yadjihundrao harumwa ye midji ndze ngeyenshio ye makati yanu harumwa udziro hapvo yakaya owade wa mkunguru kotsi rantsi utsindza shero kabisa. Zinu nde zahundra ele jumba la dzihiro lehe bavu la Mbadjini ya Djuwa loheya. Zinu zitsongeza owandru ikao wadhwaminishiwa wa unono harumwa le bavu linu ngwao djuma upara ye madhwamana ili wawasaidia ha ushinda wakingiye na uladhimu wahufiye owandru walona owade wa mkunguru. Shafa Omarof na Said Saida. Wanadamu watsanu hudja sita, shinu nde she hisabu sha haina usiku shaho wakazi wazingarwao no uwade wa ndirima harumwa ye Mbadjini ya Djuwa loheya. Na zinu zidja ngasina takriban mezi mine rangu ye majumba ya dzihiro yahe libavu linu wahundranao no uwade unu. Ndrongoo ikao ngazishangazao ye madhwamana waho unono, holiho ye mezi yapvira wo uwade wa ndirima uka ushashiha. Ngasina midji pvoko zindru ngizo hadju hana miro adjina, mfano makati yanu mdji wa Uruveni, ani Mamilima na Ntsini Mapanga, ani mahala pvoko ye palu ngiyo na nvuu haku haku, na pvo na udziro tsena uka wandru wendji kwatsudja harumwa ze lopitali, na pvo ndo baki wataze no wezi kandziro ziwashinde nge wadja ho lopitali, ya wesa iyo, traitement nge kao ndziro mbapvi hane kamwe washinde wadja kabula ho lopitali. Ha utsaha watriniye baho uwade wa ndirima, ye madhwamana waho unono ngwaparao wakazi warenge ze hadhari zontsi ili udjipvukana no uwade unu. Harumwa uhashirisha mbapvi wakazi namna yodjibalia ili wandru wapvunguze mbapvi uwade, wadolala harumwa ze moustiquaire ili wandru waéviter le duni, wadjau wandru wafanye assainissement, wandru wadofanya urahafu ha ujimlifu, watsiduka ze flacon za madji zitraîneo, ye madji yadofiniwa, wandru watsiduka na ye madji yatsido traîner, ze flacon za madji, ne ze points d'eau zitraîneo, wandru wadozi éviter, mana zila zo ulela haku ye malundi. Ye madhwamana waho unono kwatsu rantsi jitihadi ha uhashirisha uwakazi djumwa wo uwade wa nderema, na utriya wadjau ye malalao ya huwa le bungu la nderema harumwa ye malaho. Ha masikitifu, wo uwade unu kotsu rantsi urenga daraja harumwa she isiwa sha Ngazidja. Mva utsofa na unu wahe taarifa habari yahatru inu, ye barnamaji dharura ya hwandza ye ntsi ikane shahula sha haraka ikaza kifu harumwa libakia la mwando. Inu barnamaji ikao ikaunika owalimaji mbeu huja zilimo mbali na mbali, ili ye mlimaji mkomori ha haraka yashinde yakingiye ze hazi zahahe na utowa zindzaya zijihundrao harumwa ye ntsi. Mohamed Besed Hassan haka hadhir. Omuhumbiso i walimaji ili wapva izana za lazimu ili washinde watabu litrama. Ino nde mahafali ikao yapvira harumwa lijera la Mbadjini uho Sumbusa, pvamoja na i projet AFPF, i BAD ikao itowa litrama lino ili lishinde litsongeze mafanyahazi walidima wake na natija ikao zijoka muhimu. E projet inu ni projet ya ukaya ya maha mili, itsonde. Sha iundri yakaya e Banque Africaine de Développement ndo wasaidia harumwa mapesa he financer piro projet inu, waono ukaya ulawana ne nkodo zilo duniani, harumwa mabwade na izo pia, ngelazimu ndrongoo za haraka zishinde zisaidie la tumo. Ibarnamaji yatrilwa ndziani ile uhumbisa iwalimaji, ino ngetsashiwao itrile nvu, amana pvanu ndo pvudjoshinda pvuparihanihe zinatija ikao za lazimu, natija ikao zifikiriwa, zihandisiwa na i projet AFPF BAD, ikao zino zija harumwa zitambu ikao zaka zaparihaniha harumwa omva unu. Ndrongoo zo muhimu ha ukaya, inu, zisemasi zinu kazende ziwalwa. Ngazidjo usaidia eshahula ontsi dju. Wale heli uzidjuwao, ni projet d'urgence d'appui à la production agricole. Yaka hudja hasibabu nde ze nkodo zilo imo. Yaka hudja hasibabu nde Covid-19. Ngapvo, hama nde heli uzidjuwao, emilango ntsi pia ibaziwa, ngapvo lazima sisi lilamwe riwono ukaya sisi wa Komoro, lazima rilime shahatru, karinamba souveraineté alimentaire, sha ndo ufanya jitihadi, Mwenyezi Mungu adjo risaidia. Iwalimaji ngwaonesao furaha yao na wao ngwaonao mba izo ikao zidjo muhimu wakati wa pvasa ndo ushinda udunga ungangalia iwalimaji wahumbise harumwa zitambu ikao zidjo harumwa lidima. Ngamwono ze faida ukaya hunu rikana yapvo tamatiti. Rakalilo hunu, lidja djindwa djina, pvahanu ngapvo mbeu ya shi Dar es Salaam udja hunu, sha ngapvo ko ketsukira, ketsina mavuna mema. Sha rambiwa ukana inu iratu na iratu za hadja zinu, zinu mbeu ndjema, pvoko ye, le gobo wilo ngalendo hata 80 centimètres, nga subuti za ya tama djindji. Tama linu ngadjo hundra faida, mana le tama linu ngadjo risaidisha harumwa omweshi wahatru, irisaidie harumwa wembaubu, isaidie harumwa omwalo, ezinyama, ezenkuhu. Apvo nde tama ilo ngadjo shisaidisha swa. Hata udjo menda ndinu hambie wananyuho ikao raha kwadja parisa le tama linu. Walitsahe ba, ngalidjo kana faida swa. Mtulwandziani fikira mauri ino na i projet ya AFPF BAD ino ngidungao harumwa ze nukta ikao zafikiriwa harumwa i dunia na masanduku mbali na mbali yahe ze mali ya dunia mauri nde IBAD. Ino hautsaha uhumbisa iwalimaji na zitambu ikao zadja na zinkodo ikao zarema. He nukta inu, wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ribayao kabisa ye taarifa habari yahatru ya usiku wa leo inu. Ngastakabishao izzati salam ze nafsi za moza hatru na hutsaha bo Mwenyezi Mungu tsona zihushindao he baraka yaho mwezi mtukufu unu. Ye hewa ya amani ndo ritsahao ipepee harumwa ye masiwa yo mane ya Komori na riziki za halali harumwa ye malaho yahatru. Ahsantum. Ngamombo Rahamani mwinyi windji ghufurani, yarienshi na wandzani rifungene ya mwahane. Amina Rabbi, amina, Mungu naripve kabuli. Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage.